Andam na nimo tuba nga bahalina, uro istorya naman kita nga karagtatawa. Pero sangkay, may daw kayo mabugat nga pahinumdom ng sagdon. Matigay naman lapaghapon ni mga banok. Kung nakadapuno nga iyo nakikita tayo, ginpupulog. Ano nga akong balhas nagtapap na ng panuro. Napakamausay kayo iyo, baka manyaring kang dito. Ayaw itugod na pasakitan ka, gutom haimot mapatay. May lamrag yapin paglaom nga igkakatapo mo hadalan. Sangkay igtuok laan nga tanan ngan paghiramus. May dagyap kabalyo inin nga tanan nga imo ginaantos.